9. Zgromił Morze Czerwone i wyschło, i poprowadził ich przez fale jakby przez pustynię. 10. I ocalił ich z ręki ciemięscy, i z ręki przeciwnika uwolnił. 11. Wody pokryły ich wrogów, ani jeden z nich nie pozostał. 12. Słowom więc jego uwierzyli i śpiewali jemu pochwały. 13. Szybko o dziełach jego zapomnieli, na jego radę nie czekali. 14. Pałali żądzą na pustyni, na próbę wystawiali Boga na odludziu. 15. Uczynił zadość ich żądaniu, lecz zesłał na nich zarazę. 16. Zazdrościli Mojżeszowi w obozie, Aaronowi, świętemu pańskiemu. 17. Otwarła się ziemia i połknęła Datana, i nakryła zgraja Abirama. 18. I ogień zapłonął przeciw ich zgrai, i płomień spalił bezecnych. 19. U stóp Chorebu zrobili cielca i oddawali pokłon ulanemu posągowi. 20. Zamienili swą chwałę na wizerunek cielca jedzącego siano. 21. Zapomnieli o Bogu, który ich ocalił, który wielkich rzeczy dokonał w Egipcie. 22. Dziwów w krainie Chama, zdumiewających nad Morzem Czerwonym. 23. Postanowił ich zatem wytracić, gdyby nie Mojżesz, jego wybraniec. On wstawił się do niego, aby gniew jego odwrócić, by ich nie wyniszczył. 24. I wzgardzili wspaniałą ziemią, nie uwierzyli jego słowu. 25. Ale szemrali w swoich namiotach, nie słuchali głosu pańskiego. 26. I przysiągł im z ręką podniesioną, że powali ich na pustyni. 27. Że ich potomstwo rozproszy wśród ludów, że ich rozsypie po krajach. 28. Potem przystali do Baal Peora, spożywali z ofiar dla bogów umarłych. 29. Drażnili go swymi postępkami i spadła na nich plaga. 30. Lecz powstał Pinchas, odbył sąd i zaraza ustąpiła. 31. Uznano mu to za czyn sprawiedliwy z pokolenia na pokolenie, na zawsze. 32. Rozdrażnili go znowu przy wodach Meriba, przez nich nieszczęście spotkało Mojżesza. 33. Bo rozgoryczyli jego ducha i nierozważnie powiedział swymi wargami. 34. Nie wytracili narodów, jak im to Pan nakazał. 35. Lecz się zmieszali z poganami i nauczyli się ich uczynków. 36. Poczęli czcić ich bałwany, które się stały dla nich pułapką. 37. I składali w ofierze swych synów i swoje córki złym duchom. 38. I krew niewinną przelali, krew synów swoich i córek, które złożyli w ofierze posągom kananejskim. I ziemia krwią się skalała. 39. A oni się splamili swoimi czynami i swoimi występkami dopuścili się wiarołomstwa. 40. Gniew Pana zapłonął przeciw jego ludowi, tak iż poczuł wstręt do swego dziedzictwa. 41. I wydał ich w ręce pogan, a zapanowali nad nimi ich przeciwnicy. 42. Ich wrogowie znęcali się nad nimi, pod ręką ich doznawali ucisku. 43. Wielokrotnie ich uwalniał, oni zaś sprzeciwiali się jego planom, gnęli zatem przez swe nieprawości. 44. Lecz wejrzał na ich utrapienie, gdy wysłuchiwał ich błagań. 45. I wspomniał dla ich dobra na swoje przymierze i pożałował ich w swej wielkiej łaskawości. 46. I wzbudził dla nich litość u wszystkich, co ich uprowadzili w niewolę. 47. Ratuj nas, Panie, Boże nasz, zgromadź spośród narodów, abyśmy wielbili święte imię Twoje i dumni byli z Twojej chwały. 48. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, od wieków na wieki. A cały lud niech powie, Amen. Alleluja. 1. Wysławiajcie Pana, bo dobry, bo na wieki Jego łaskawość. 2. Niechaj to mówią odkupieni przez Pana, ci, których wybawił z rąk przeciwnika. 3. I których zgromadził z obcych krajów, ze wschodu i zachodu, z północy i południa. 4. Błądzili na pustyni, na odludziu, do miasta zamieszkałego nie znaleźli drogi. 5. Cierpieli głód i pragnienie, i ustawało w nich życie. 6. W swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi. 7. I powiódł ich prostą drogą,
także doszli do miasta zamieszkałego. 8. Niech dzięki czynią Panu za Jego miłosierdzie, za Jego cuda dla synów ludzkich. 9. Bo nasycił tego, który jest zgłodniały, i łaknącego napełnił dobrami. 10. Siedzieli w ciemnościach i mroku, uwięzieni nędzą i żelazem. 11. Gdyż bunt podnieśli przeciw słowom Bożym i pogardzili zamysłem Najwyższego. 12. Trudami przygiął ich serca, kwiali się, lecz nikt im nie pomógł. 13. I w swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi. 14. I wyprowadził ich z ciemności i mroku, a ich kajdany pokruszył. 15. Niech dzięki czynią Panu za Jego łaskawość, za Jego cuda dla synów ludzkich. 16. Gdyż bramy spiżowe wyłamał i skruszył żelazne wrzeciądze. 17. Chorowali na skutek swoich grzesznych czynów i nędzę cierpieli przez swoje występki. 18. Obrzydło im całe jedzenie i byli bliscy bram śmierci. 19. W swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi. 20. Posłał swe słowo, aby ich uleczyć i wyrwać z zagłady ich życie. 21. Niech dzięki czynią Panu za Jego łaskawość, za Jego cuda dla synów ludzkich. 22. I niech składają ofiary dziękczynne, niech głoszą z radością Jego dzieła. 23. Ci, którzy na statkach ruszyli na morze, aby uprawiać handel na ogromnych wodach. 24. Ci widzieli dzieła Pana i Jego cuda wśród głębiny. 25. Powiedział On i wzbudził wicher burzliwy, i spiętrzył jego fale. 26. Wznosili się aż pod niebo, spadali aż do głębi, ich dusza truchlała w nieszczęściu. 27. Zataczali się i chwiali jak pijani, cała ich mądrość zawiodła. 28. I w swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi. 29. Zamienił burzę w wietrzyk łagodny, a fale morskie umilkły. 30. Radowali się z tego, że nastała cisza, i że On przywiódł ich do upragnionej przystani. 31. Niech dzięki czynią Panu za Jego łaskawość, za Jego cuda dla synów ludzkich. 32. I niech Go sławią w zgromadzeniu ludu i na radzie starców, niechaj Go chwalą. 33. Rzeki zamienia On w pustynię, oazy na ziemię spragnioną. 34. Ziemię żyzną na słony u gór skutkiem niegodziwości jej mieszkańców. 35. Pustynię zamienił w zbiornik wody, a ziemię suchą w oazę. 36. I tam osiedlił zgłodniałych, i założyli miasta zamieszkałe. 37. Obsiali pola, zasadzili winnice i zyskali zbiory owoców. 38. Pobłogosławił im, a bardzo się rozmnożyli, i dał im bydła niemało. 39. Potem zmalała ich liczba i podupadli pod naciskiem niedoli i utrapienia. 40. Lecz ten, który wylewa wzgardę na władców i każe im błądzić przez puste bezdroża. 41. Podniósł nędzarza z niedoli, rozmnożył rodziny jak trzody. 42. Pobożni widzą to i radują się, a wszelka niegodziwość musi zamknąć swe usta. 43. Kto mądry, niech to zachowa, niech rozważa dzieła łaski Pana. 1. Pieśń. Psalm. Dawidowy. 2. Gotowe jest serce moje, Boże, zaśpiewam i zagram. Zbudź się, chwała moja. 3. Zbudź się, harfo i cytro. Chcę obudzić jutrzenkę. 4. Wśród ludów będę chwalił Cię, Panie, zagram Ci wśród narodów. 5. Bo Twoja łaskawość sięga aż do niebios, a wierność Twoja po chmury. 6. Bądź wywyższony, Boże, ponad niebo, a Twoja chwała ponad całą ziemię. 7. Aby ocaleli, których miłujesz, wspomóż nas Twą prawicą i wysłuchaj. 8. Bóg przemówił w swojej świątyni, będę triumfował i podzielę Sychem, a dolinę Sukkot wymierzę. 9. Do mnie należy Gilead, do mnie Manasses, Efraim jest strzyżakiem mojej głowy, Juda moim berłem. 10. Moab jest dla mnie misą do mycia, na Edom but mój rzucę, nad Filisteą będę triumfował. 11. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Któż aż do Edomu mnie odprowadzi? 12.
Czyż nie Ty, o Boże, nas odrzuciłeś i już nie wychodzisz, Boże, z naszymi wojskami? 13. Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie ocalenie jest zawodne. 14. W Bogu dokonamy czynów pełnych mocy i On podepcze naszych nieprzyjaciół. 1. Kierownikowi chóru. Dawidowy. Psalm. Nie milcz, o Boże, którego wychwalam. 2. Bo rozwarli na mnie usta niecne i podstępne. Mówili ze mną językiem kłamliwym. 3. Osaczyli mnie nienawistnymi słowami i bez przyczyny mnie napastowali. 4. Oskarżali mnie w zamian za miłość moją, a ja się modliłem. 5. Odpłacili mi złem za dobre i nienawiścią za moją miłość. 6. Pobudź przeciwko niemu grzesznika, niech stanie po prawicy jego oskarżyciel. 7. Gdy go sądzić będą, niech wyjdzie jako przestępca, niech prośba jego stanie się winą. 8. Niech dni jego będą nieliczne, a urząd jego niech przejmie kto inny. 9. Niechaj jego synowie będą sierotami, a jego żona niech zostanie wdową. 10. Niech jego dzieci wciąż się tułają i żebrzą, i niech zostaną wygnane z rumowisk. 11. Niechaj lichwiarz czyha na całą jego posiadłość, a obcy niech rozdrapią owoc jego pracy. 12. Niech nikt nie okaże mu życzliwości, niech nikt się nie zlituje nad jego dziećmi. 13. Niech jego potomstwo ulegnie zatracie, niech w drugim pokoleniu zaginie ich imię. 14. Niech Pan zapamięta winę jego ojców, niech grzech jego matki nie będzie zgładzony. 15. Niech zawsze stoją przed Panem i niech On wykorzeni z ziemi pamięć o Nim. 16. Za to, że nie pomyślał, by okazać życzliwość, lecz prześladował biedaka i nieszczęśliwego, i w sercu strapionego śmiertelnie. 17. Miłował złorzeczenie, niech się na nie obróci, w błogosławieństwie nie miał upodobania, niech od niego odstąpi. 18. Niech się odzieje przekleństwem jak szatą, niech ono przeniknie jak woda do jego wnętrzności i jak oliwa wejdzie w jego kości. 19. Niech mu będzie jak odzienie, które go okrywa, i pas, którym stale się opina. 20. Taką niech mają zapłatę od Pana moi oskarżyciele, którzy przeciw mnie mówią złe rzeczy. 21. Lecz Ty, Panie, mój Panie, ujmij się ze mną przez wzgląd na Twoje imię, wybaw mnie, bo łaskawa jest Twoja dobroć. 22. Bo jestem nędzny i nieszczęśliwy, a serce jest we mnie zranione. 23. Niknę jak cień, co się nachyla, strząsają mnie jak szarańcze. 24. Kolana mi się chwieją od postu i ciało moje schnie bez tłuszczu. 25. Dla tamtych stałem się urągowiskiem, widząc mnie potrząsają głowami. 26. Dopomóż mi, Panie, mój Boże, ocal mnie w swej łaskawości. 27. Aby poznali, że to Twoja ręka, żeś Ty, o Panie, tego dokonał. 28. Niech oni złorzeczą, ale Ty błogosław. Niech się zawstydzą powstający na mnie, Twój sługa zaś niechaj się cieszy. 29. Niech moi oskarżyciele odzieją się hańbą, niech się wstydem okryją jak płaszczem. 30. Chcę wielce dziękować Panu swoimi ustami i chwalić Go w pośrodku tłumów. 31. Bo stanął po prawicy biednego, aby go wybawić od sądzących jego życie. 1. Dawidowy. Psalm. Wyrocznia Boga dla Pana mego, siądź po mojej prawicy, aż Twych wrogów położę jako podnóżek pod Twoje stopy. 2. Twoje potężne berło niech Pan rozciągnie z Syjonu, panuj wśród swych nieprzyjaciół.